السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 1 lombor sobok, Rohingya zubanor hórof ókkol. Zendilla Arobi zubanor alif ba asé, héndilla Bormi zubanor mazé ka ye ka kue. Rohingya zubanor hórof óilde iína: a, ba, pa, ta, tha, ja, ca, ha, kha, fa, da, dha, ra, ra, za, sa, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinna wa, ya, kinna ya, nga, naiya. Rohingya zubanor afor ifor ókkol. Zendilla Arobi zubanot fatha, kesra, domma asé, endilla Urdu zubanot zer, zobor, feñc. Endilla Rohingya zubanor afor ifor ókkol iína: afor, ifor, ufor, efor, ofor, nakhanna, harbai, thela, thana, tossi.